Terpuji matuata doh marede syabukwede nomor onom ayat sada doh 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni todi porbadia na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Say nama nata do mataku tuhong na marhabangsa di Banua Gijang idama songom mata ni akka anak somang tu tangan ni induk somang nasida songon mata ni poso-poso boru-boru tu tangan ni sorangan nasida songonido mamereng matata tu Jehovah debatata paima asin rohana dihita. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata amanamina di Banua Gijang di papatar hodo dirim marhite-hite hatami naung dohot dohami di halomohor roham marhite sian panesami di dosa nami atau papatar ma dirim turuhanami asa hutadahami ho jala asa hutangion hami suarani anakmu jala asa olo hujalo hami todi porbadia marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Panondangi na
Patik ni dia bata di mingguta sadarion ima patik palimahon 110. Songonomma hatana. Patik palimahon iko pasangapomudo naturasmu asa mertua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah dewatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakkon hata na sututu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hudana, manang dia pe unggasan ni dongamu. Ima sahna atong rak mangidugugo mahita siya tuad debata mangulahon na hubartu patik nay. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubartu patik mi. Amen. Tatopoti madusata tuadupan ni dibata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amani Tuhan Yesus Kristus hodo dibata pargugu na suatu dosan sitopa na sanadong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akka nahulahami marhite-hite siya pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite siya tubu-tubu ni rohanami na ruay, nang siya pakateon nami na sature, ro di pangalion nami di hisap-hisap ni rohanami, natama si tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuang ala ni i, asima roham di hami, ali di bata nami, pardinggamba sa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Sa isesama dosa namin sa luhuna,
jala suru matod di perbadia turuhana bibi, asa tarbahek kami mengului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinar bagabagam diakka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringo tuha sesan ni dosatta. Para siroha jala perdinggam basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bait tuhita hobbar tuakka dosatta, jala dang di balasot tuhita hobbar tuakka hajahatota. Songon asini rohani amama mida anakna, asini rohani Jahoba diakka na makabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion Imana niene siya buku ni Mika pitu ayat pitu 120 tajahama margati soring. Alai ang guau manatap tu Jahoba do jala dihalungut to rohaku do debatani hatuauku say tangihonon ni debataku do au. Jahoba do panonang usungokku do rimas ni Jahoba ay do pa ibana do au merdosa paima di badahon ibadah badakku jala maruli uhum ahu di bahen say tugon na do au sugut tu hati uron idakku do hati uronna alai idao ni musuku mai sogot jadi hukupan di guraun bohina ibana nang mandok doau dia do Jahoba de Batam marsombu ma marhukum marnida nasida dunghona luntak songon gambo di alam nungaro ari parpaulihon di patikmu di parikmu ari parholangan ni patik doi ari haroroan ni halak doi tumopot kosian asu dohot sian angkahutan di Mesir jala sian Mesir sahatro di batang air jala sian laut tu laut jala sian toru tu toru
alay gabi halonganan do tanoi ala ni pangisina, binahen ni parbue ni pabahenan na sida. Saya parmahani mabangso marhita-hita batang, panguan ni partilani, o ale, napunjung maringan ditombak. Laos manasida mancupal di Suak songon diaka ari haro ruarmu siat tano Mesir, ahu pateridaho tunasida aka halongangan. daun aka bangso parbego ngai, gabe murak nasida alani saluhut kabuluan nasida. Apehonna mata. Ikot dilatonon nasida orbuk songon uluk na mangicir di tano, aka hitir nasida rodi siap pertabunian nasida doi madapot Jahuba de patatai, aka dok nasida jala mabiar maradopon ho. Ise madebata somon ho, nama pamuati dosa jalan umbul, pangulesian di partaian. Dampong ibana masih gomos maroni rimas, ngai mahamohon asini roha dibana. Sai marpangulahi do rohana, jala popoanna do aka hajatota, jala rekononna do sudi dosa nasidai tu laut apala no bagas. Selemonomu do hasitokan tus Jakob, asini roha tus Ibrahim. Naunang yuri, ya aka ari harobi duk. Imasahna mertua do na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Daha tidak ko mahaporsyaw tayo sungun na hina tidak ko ni dongata sa haporsyawn di sadok portibion rak mahita madok. Au porsya di debata Jahubang ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tod di porbadia adorak suabubuan. Ido tuhatta na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajal luibana di hao pinorsilang na tua tubanu atoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgong la hundul tu siamun ni debata Jahuba amanay pargugo na suatu dosani di simay mana pay mangulak sugut tu tanoon manguhumi halat na mangulu doho na mati
au porsia di todi porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasasaan ni dosa dohok dihatai namandok mulak mengulus sugut daging ni halak nang mate dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapi kema tikting masa di mingguta sadarion. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung epipanias doho topik debata haroroan nigogo dohot bisuk. Job 12 ayat 10 saat 25. 2. Parmingguan sekolah minggu di hari Minggu 20 Januari 2020 pukul 30 WIB pukaon nama Parmingguan sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan Maringanan di Gedung Serbaguna. Alai dipaingat sudenatoras ni akadak danak sekolah minggu asa manosoi yana kota lau mandohoti Parmingguan sekolah minggu. Tolu, retret perempuan HKBP Mampang Perapatan. Di hari Sabtu 21 Januari dohot sadarion Minggu 22 Januari 2020 tolu Maringanan di Pondok Remaja PGI Jalan Raya Puncak Cisarua naing di Patupa do retret punguan ina manang seksi perempuan HKBP Mampang Perapatan. Ina Hanna, Ina Kamis, dohot Ina Deborah yang dipimpin oleh Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM dan Pendeta Suryani Ida Sihite STH. 4. Parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan Minggu 20 Januari 2020 pukul 10 WIB Maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupa do Parmingguan variatif. 5. Pertanyaan sektor di hari Selasa 24 Januari 2020 masuk pukul 10 WIB Patupa do pertanyaan sektor di sektor Sada di keluarga Sintua LC Samianta Boru Turnip. Nyonya Siagian Maringanan di Gedung Serbaguna. Onom patanakon hatani debata manang PHD alan naung di Patupa partangyan di tonga-tongani huria alan ni mardalan maaka PHD gandup seksi hobar tu jadwal naung ditontuhon huria di hari Sabtu 28 Januari 2020 pukul 10 WIB PHD Ina Deborah Maringanan di Gedung Serbaguna. Niso sohon matusude Ina Deborah asaria ma mandohoti PHD. Di hari Sabtu 28 Januari 2020 tolu pukul 10 WIB PHD Ama Maringanan di Gedung Serbaguna. Niso sohon matusude ama asaria mandohoti PHD. Pitu Bona tahun sektor opat di hari Sabtu 28 Januari 2020 tolu pukul sia WIB Maringanan di Taman Permata Cikunir Jalan Kuala Blok A 10 nomor 6A RT 01 RW 14 Jakamulya Bekasi Selatan naing Patupaondo Bona tahun sektor opat Bina botohon turuas di sektor opat asaria mandohotisa. Walu Bona tahun 2020 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 20 Januari 2020 pukul 15 WIB
maringanan di Supobolon, sopo mapikir, HKBP naing patu paundo ibadah bona tahun 2020 tolu, dohot launching orientasi pelayanan. Tahun profesional dalam penata layanan HKBP Distrik 8, Distrik Walu DKI Jakarta, Nani Dohotani Pandita Resort, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, STH MM, Pendeta Fungsional, Pendeta Suryani, Ida Sihite STH, Dohot Utusan Seksi Perempuan. Sia, verifikasi Parhepengon Resort Dohot Huria. Di hari Rabu 25 Januari 2020 pukul 10 WIB, maringanan di gedung Sopo Mapikir di Patupa do verifikasi keuangan Resort Dohot Huria Seha KBP Distrik Walu Jakarta. Hobartusi Borhat do Sian Huriaon, Parartaon Sintua Hora Simbolon, Bendahara Sintua Harra Sinaga, Sekretaris Surya Sintua Besa Lumban Tobing, Lau Mandohoti Ulauni. 10. Kunjungan pastoral Opui Eporus tu Parhobas full time. Di hari Jumat 27 Januari 2020 pukul siawib, sidung maringanan di HKBP Duren Sawit di Patupa do Ulaon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ima dalam rangka kunjungan Opui Eporus tu Parhobas full time di Distrikon. Tatangnya koma asa dengan Mardalani. 10 sada, nama ulang tahun. Parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas di Huriata, nama ulang tahun di Bagasan Samigon. Di dok hatani debata, di tanganna siamun do gajang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon, poda bindu tolu ayat 10. 10.2 ruas namar sahid. Tabuan ma di Bagasan tangyata akana ruas namar sahid. Taida ma di harotas. Hatani debata. Pasahat ma dalanmu tu Jahoba jalahaposi ibana. Asap ibana paturehon. Salmen 37 ayat 5. 10 tolu parhepengon terlampir. Akapelean hamuleteon dot na asing naso jinaha di titingon, taida ma di haro tasacara na adong di itabe. Songonima titing ni Huriata di Bagasan nasa minggon. Tuata mamasu-masu. Tapapunguma piliata sada ado sada B kuhu maredehita sebukwede nomor 125 ayat sada doho udutna.
dameni debata na sumurung sian salut roha, ima mengeramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hurian itu hatta ala ondo pehami marhobas di tonga-tongani huriata di parminggota alani jumuloma hupatadaw kami diri nami ia hami padita lis pardon borosi mare-mare na tongon waing marhobas di huriata HKBP Gading Indah ima resort Tanjung Priuk. Jadi inganan nami di komplek gereja tongon asatung boy hita hatok marningot di Tanah Merah mainang di daerah Koja. Jadi kami nunga marhasohotan dohot amang padita Darman Samosir jala di basa-basa hon Tuhan do tuhami tuluyanakon dua bawa sadaboru. Nah siakangan manunga semester 4 nuaing kuliah di Bandung. Nah nomor 2 bawa kelas 2 SMA. Nah siap pudan boru ima kelas sada SMA. Jadi marhite parsauratan nauli di bagasan minggon pasat kami ma salinai di hita selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hurian itu hata ni debata di Minggu patuluhon dung Epipanias. Imasian surat natinongos ni Apostol Paulus surat nana parjolo tu Huria Korin bidusada mamukamay ayat 10 satu ayat 10 walu ujahama dihita alai huapoi mahamu alia kadongan mangasahon guarni tuhata Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbolatan dihamu hot mahamu binaheni sadani roha dohot sadani pikiran. Ay tarbortik do tuau marhite sian pangi sini bagas ni si Chloe taringot tuhamu akadongan. Pabuana masa dihamu parsalisian. Alayod do hudok. Adong do dihamu namadok sisian ni si Paulus doaw. Nadeba sisian ni si Apolos doaw. Nadeba sisian ni si Kepas doaw. Nadeba sisian ni Kristus do angguaw. Nabinagi do Kristusi. Naung tarsilang do si Paulus ulaning humokopamu. Naung tubagasan guarni si Paulus do hamu tardidi. Molia tehudok ala suadong hupad didihod dihamu. Dukon ni si Crispus dohot si Gaius. Unang adong namadok tubagasan guarhusad diri hamu tardidi. Alay do tahe pangisi ni bagas ni si Stefanus hupad didihon. Dukon ni dang adong hupad didihon itap ni nahuboto. Aydang disuruh Kristus yaw madidihon mamaritahon barita naulido. Jala ipe dada marhata habisuhon. Unang diorui silang ni Kristusi. Ay hautordo hata natarengo tu silangi di roha niya kanalahomago. Alay hagogo ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Ido sahatna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adong padohan ni halak batak ay godang ay laut dos ni roha si bayan nasaw. Jumulo maju suku-suku nao tu hitate. Boha akama nami na nami. Naro tu bagas joron. Nakin sada doroha muna tahiya manginang. Ro tu bagas joron. Bohay nang. Naso na lengkap do piate. Sada doroha muna inang ra dohot akaama nakin ro tu bagason. Tu bagas joron. Las do nakin roha muna manginang. Rasa te. Buhaya nakon. Adong do rap do hamu nakin sada do rohamu narak do natoras tu bagas joron. Manang adong do nadeba madok aholan bapa do omak mak nina. Kan? Jadi akhirnya ba jolo pangarimason may natay rupani. Gawidang minarbebuhi pro tu bagas joron kan itu kan.
Na pasti sudah do hita makarikoton hasa daun ni roha. Manang dia do nata pilit molo di do dia do mula dong do masuk ke sukun di hita manginang di tu sada-sada keluarga di hita dia do nagumodang di hamua manginang saliling madalani par keluarga muna par salisian par badado manang dame sadani roha na dia malus tamanginang dame doate sadani roha kanido kan molo holan namar bada molo namar salisi di tangani keluarga buhama bui dinggan mardalan par keluarga ni saat tu nama tua unang ditiki namar dongan sudah maridok disiate kaulah bulanku kaulah matahariku kaulah sumber kekuatanku nih nak kaulah harapanku nih apa dung marasohotan apalagi dung matua bah gabe moru holongi bahkan mago holongi lam ngali ale pos rohaku dia manami nanami di son lam matua lam mesrai daun alate apalagi boy gabe penyemangat boy gabe tiruan dia kapoparan dia kasudut nau posok bahkan di pahopur panin wah opungon tetap do mesra nina tetap do boy dinggan dame dangadong di begia ka persalisian nah pasti omma manginang sudi do hita marakarikoton hasa daun ni roha jala sudi do hita naing manian dau bada dau persalisian siak kita manang di dia pe ditongani keluarga ditongani akapunguan ditongani akaparsauran apalagi ditongani huria nang pe sipata saya dong doi akaparsalisian ala ni aka perbedaan pendapat ala ni aka saya dong naik kondi patujolo ido bahen na moro di sada-sada huria saya dong doi na didok na madok sasahala rupani au do sisuan bulu di son au do na botoan songo dia pardalan ni hurion amang padita inang padita ninna jadi oneng rekot tamu sude maboto sejarah ni hurion ikon au do sukunom muna ninna kan adong do songo ni saya merasa ibana siso bulu ditongani huriei jala ikon na didok namanian na diulahon ni paditai HP lain dulu lain sekarang kan itu kan boy do memang adong serupana alai laus boy do memang aka pengalaman nama masa lalu gabe persiajaran tu ari na nengro ari na mangikut perdalanan pakai bakon huriai kan itu ima mono di tonga-tonga di huria songoy nang di tonga ni parpungon nate atar hira adong di ibana saya naing may bananian gabe ketua sekretaris bendahara bamulu boy sahala nama gabe merangkum sude kan itu kan au do nagboto papunganon ay sian mulai mamuka punganon saat tu senuaing au do muludang gogokku muludang silehokku ninang saya kan jadi ada saya dong doi alai disima amanginang rikot ni hasadauni rikot ni patalu roha asa tungboy menak aka parsauran aka punguan di nang songoni keluarga molo di keluarga rupani molo ro sahalak ama au do uluan di keluargon au malim sude na di nahudok ikon uduk kamu nina amatai baro matongin natai saya sipma soni anak koni saya sipma dang barani be ala saya di ida among nai sahira songon diktator bohama boyate mulus perdalan ni keluarga yan nakope mula dong solok na di rohana upa buah manaing tu bapak kon sotung la bohama non ninna kat alai molodos rohani ama ina songoni nang natoras maradopon ni anak kon buy dinggan komunikasi nang pe sipata mula kasuduk na poson molo tunggodang ak kasingot-singot molo tunggodang ak kapodas yan natorasna sipata jojo do itu kan dulu ninna najulo doi hamu doi anggo sonari nga zaman now nga beda be nga marasing ninna musekat alai saya dong dosongon nau dokon nakin masa lalu gabe persiajaran pengalaman nau margama itu akasuduk nau posok untuk masa kini di nama dalani ngulon ido bana didok kalau orang tua sudah banyak makan asam garam
dalam perjalanan kehidupan. Jala ido membahen gabe contoh tuaka sudut naposa tuaka yanakot. Alani mamanginang ido nanaing pasahaton ni turpu kontu hita. Di namasa rupani aka parsalisian di tonga-tonga ni halak Korin. HP rodo si Paulus di begay bana sudehe, di boto ibana ahana masa di nasida. Pola do adong piga-piga kelompoki. Anggo jelas na kelompok-kelompoki nga di patorang inang paditata di joloni wartat taon nate. Adong nina golongan si Apollos, adong golongan si Kepas, adong golongan Kristus, adong nama dok golongan si Paulus. Jadi adong pola opak golongan nasida. Jala terjadi do nasida say naing nasida manau sitongna, nasida banau pitorna. Marhite golongan nasida kelompok nasida. Jala disima ro si Paulus paingoton ima songon sada apo-apo madido ibana diturpuk taun nakin de 10. Sahata hamu saluhutna. Unang adong parbulatan. Si sada roha, si sada pikiran mahamu nina. Aitung maceta bodo si sada roha kan itu. Dame mulo marsalisi say gutur. Gabeda ngadong dapot aka keputusan mulo marsalisi. Keluarga pe dang tarpasu-pasu. Kan nido amanginang moloholan say marbada amaina di keluarga. Buhado. Unang majo sahat tu bagasta. Holan dituk-tuk pitui. Manang holandang ditutuk dope. Dibegi ribut. Mula mabah. Dang toho dame perjabon. Dang adong pasu-pasu di son. Pitornina kan. Alay adong dosi patana memang namar pura-pura. Lakat namar sandiwara. Ido bahan nasongan carita-caritai. Reses marbada ninna. Apalagi molo naroi hula-hula. Naroi padita rupani. Namar badahya namatay-natay. Reses majo hitada ninna kan. Tarminar mabohin nasida. Alay dong mulak. Tasabong mamuse. Talanjut ninna muse kan. Ala dangulo pataluruha. Jarang memang ido biasaan hajol mau niat ya manginang. Ido somalna. Apalagi hita alak batak. Bah tung macai tibodo hita. Anak ni raja. Boru ni raja. Say jumolo do hita. Patuduhon kan. Ayaw anak ni raja doi. Dada holan na raja guguk anak banak ni raja. Kanido alay sudido. Dada holan raja uluan anak ni raja. Kanido alay sudido anak ni raja. Boru ni raja. Jadi saya memang alani anak ni raja, boru ni raja on. Saya kon saya kudangat do keeguan siak kita halak batak. Ido bahena adong tahya manginang kata maaf di halak batak. Badang adong dah. Dang adong kana manginang. Adong do. Anggo di Indonesia, maafkan saya. Hata batak adong manginang. Salpuhon ninna do kan? Ale salpuhon. Toho doi salpu, ba molo salpu ale molo maaf. Badang adong, mapon mada, mapon ninna kan. Ala natung macai mauldo halak batak patuturu diri. Om maon alani gelar anak ni raja, boru ni raja. Ali di soma mau lihat di hatan itu hatta di bagasan tikion. Di paingot dohita, rikot nai tale patalu roha. Rikot nai tahe padame roha. Rikot nai tahe hita laho majalo akka pendapat-pendapat nidongan nang pesipatadang songon na dirohatta nang pesipatadang songon sian pikiratta ala dang boy sahalak jolmai mangulu molo holan sahalakna ay dang isi adami tayo manginang dito pade batado boru-borui si hawai asa adong na mangurupi di bana pangurupi sepadan dengan dia pangurupi dada didok pembantu daun pangurupi asa sepadan ala memang dang boy sahalak ni jolmai mangun jadi los ido hita ketika hita makarikoton parsauran dohot akan nahumaliak kita ditongani keluarga ditongani huria ditongani sada-sada parsauran rupani parpunguan rikot do hita patalu roha rikot do hita padohon parsalisian alay naing ma saroha sa pikirak kita. Asa boy hita
gabe dami nang rohatta. Gabe marlapatan hita di tonga-tongani parsaurani. Bahkan buah hita gabe pasu-pasu di tonga-tongani parsaurani. Di sima manginang nanaing odol hono ni si Paulus tu halak Korin. Naung nakin nasida adong gabe 4 kelompok. Jala pola marsalisi nasida. Di apoi si Paulus di paingot nasida. Ay nunga sadahita marhite-hite Kristusi. Dang adong mardia imbar anggo dia dopan ni Kristusi. Di pasada Kristusi do hita marhite-hite holong nai. Ima di nang tajalo pad di dio ni. Nang tajalo hamamate ni Kristus dohot haheyon ni Kristus marhite-hite silangi. Ido na pasada kita. Na met-met, na balga, na mora, na pugos, na botar kulit na, manang nasawo matang may, manang nahitam manis. Sada do hita di bagasan Tuhani. Sarupa do hita dia dapat Tuhani. Dia dopan ni Tuhani dos do hita. Danga dong mardia ibarna. Ay molo so mate Kristusi. Jala so hehe ibana. Ahma hita. Songon orbuki do hita tiang manginangati. Roa lugoy habang bahita. Dang mararga hita. Ido bahan na didok si Paulus. Arga do hamu ditobus Tuhani. Arga do hita ditobus Tuhani. Jala ido ubahin na di bagasan tikon di paingot si Paulus hita. Marhite-hite na masa di halak Korin. Asa totong tapasiding ma aka parsalisian. Nangpe memang dang boy dos hita dohot aka nahumaliak kita. Saya berbeda do. Haruna liduat kembar adong do perbedaan na kan. Apalagi mahita naso samudar. Harus samudar pe gudang daka perbedaan. Ala memang sian mulana pe nunga di topa debata meragam berbeda. Meragam do di patu padebata akka binatang-binatang. Meragam do akka suasuanan tumbuh-tumbuhan. Meragam do nang halibutongan. Jala sude nai macayuli molo saling melengkapi. Song tabege molo markor alay di mingkon dangadong markorate ala borkat retreat SPH. Molo holan sada suara hiratung hurang do PBG-on ulina. Alay molo mardomu ma suara sada lagu 2 lagu 3 tung macay uli may apalagi mula dong koro mana dong lagu 4 rupan nika. So ninang warna ni bungaon. Molo holan warna nabotar. Uli don yan gabehira na wah tung ias bolo berengon alay lam uli mamolo di padumu akka warna botar kuning merah hijau pitor gabe wah bersinar tahilala oh tung uli he tung cocok do di pamerengan di nahita jadi ido hari rikot nih hasadau nih ido bahen na huriata KBP na tahun na salpi tahun kesehatian nih kan sehati sepikir tahun kesehatian jalan waing diuduti ma buhado huriai nasaro hasa pikirani lahu pahebakon harajaon ni debata marhit yaka profesi ni akka ruas ni huria nani uluhon ni akka padita akka pangula ni huria asa tung gabelam hebang pakobasyon ni huria lam hebang barita na tengah-tengah ni huria tahun profesionalisme o mamanginang nadidok nih si Paulus dison tung masay rikot hasadaw ni jala di patorang ibana sada hita alani Kristusi sada ita alani silangi buasa didok alani silangi ala silangi ima holong ni debata ima puncak ni haluaon na pinatupan ni debata ala holong natu hita itu ba nagobaran di silangi secara vertikal do secara horizontal disungguli do hita kahalak na porsia boha hita makaholong ide bata sian nasa rohata sian nasa pikirata sian nasa tiatita do boha hita makaholong idongata doson tu dirita ala nunga jumolo de bata makaholongi hita ala nunga jumolo de bata paluaho kita jala ido gogotta do ba na di baik topik ni mingguta gogo ni di bata
paluahon na porseya. Gogo ni bata, hahomion, hasangapon, ni bata, ido na paluho kita. Ido na manglehon semangat di kita, ido na manglehon di kita partikian kesempatan di naho mangudutya ka parngulota. Jala memang moloholan sa halata do dang margugu kita. Alay rikot do kita marsaor do tumaliak kita. Jala rikot do kita boy membuka diri asa tung boy kita majalo dia do naung pinatupan ni dongan. Jala marnida kita dia do na ikon si patopota asa tung boy saling melengkapi. Asa gabi sempurna sada keluarga, asa gabi sempurna sada punguan, asa gabi sempurna sada parsaoran, asa gabi sikop sada pakobasyon di tongani huria marhite na ulo sada roha sa pikiran. Alay di soma margugudo hita mangulahoni songan hajol mau nakin na say gumogodo egota bohado toto kita martangiang mangido pangurupion ni todi ni debata ay di dok gale do anggo daging alay girgir do anggo todi marhite pangurupion ni todi i diurupi hita didongani hita laho mangulahon hasadaw ni rohay molo sadaroha si sadaroha sa pikiran mian dame ni Tuhani jala disima hita madapot pasu-pasu si disima di papatar debata pasu-pasuna di tonga-tongani goluta. Amen martangi yang mahita. Moliate ale Tuhan debata nunga hujalo hami pasu-pasum marhite-hite hatam nabadiai ojahan ni haporsion nami di bagasan tikion. Na disungguli hodo hami ale Tuhan asa tungboy hami si sadaroha sa pikiran dohot nahum alia kami ale Tuhan. Ido nauli ido ale Tuhan gabi kuku di hami jala ido hataridani holongmi naso hasuhatani nang pinapatarmu marhiti Yesus Kristus si palua hami nang durus mudarna makokop hami di hau pinorsilangi jala boy hami Tuhan dapotan hanguluan si saleleng nilileng na ale Tuhan debata lehon matondim to di parbadia mangurupi hami lao manguluahon hatami asa tungboy marparboy hatami Tuhan sian pakatayon nami pikiran nami nang pabahenan nami nahobar telo maniroham dapotan pasu-pasu mahami ale Tuhan jalaboy hami gabe haboran ni pasu-pasu ale Tuhan utangnya kok kami akan naniulan ni tangan nami na marragami say ajari mahami ale Tuhan asa tung totong boy hulau kami hobar telo maniroham jala patu pahami lau mamuji pasangap guarmu nabadiai jala boy hami gabe haboran ni pasu-pasu ale Tuhan debata martang yang hami tuaka iya nakon nami na met-met na magudang na jengok na holang siya kami ramoti dongani pasu-pasu manasida ale Tuhan asa gabe yang nakon na totong biar midaho pasangapon na toras jala di boto manirang na dinggan sian naroa na di bagasan hamet metodope pasu-pasu ale Tuhan asay buribur magudang di bagasan pangaradeution ni natorasna marhite holongmi na di bagasan pendidikan parsikolaan totong lehonon muhabisuhon ale Tuhan jala saya ajari nasida asa dipake partikian na Tuhan laho mabuhali diri mangyahi cita-cita ni masa depan nasida ale Tuhan na mangulului parkarejuan patongonon mo ale Tuhan capalan na lomak di nasida asay don nasida Tuhan hodo ale debata natuk mangurupi ngulu nasida nang dapat parkarejuan saya jari ma Tuhan asa dipuji dipasangap homarhite ulaonna nang patut berumah tangga Tuhan patuduhonon masirokap ni todi na hobar tolo meniroham di ngoluna jalan nang berkeluarga pasu-pasu ma asa gabe keluarga sitiruon na totong biar midaho ale Tuhan debata martang yang hami di bagasan tikyon turuas ni huriam na marlas ni roha ale Tuhan jala taruli pasu-pasu di bagasan saminggon ala dileoko Tuhan gajang ni umur di nasida asa totong Tuhan ukap roha nasida asa diingot madok moliate to adopan muda badiai ala saluhut nai ala dinggan ni basam asini roham di ngulu nasida
Songoni male Tuhan martangiang hami tuar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton gale pamatang nang partodion na. Ali Tuhan surduk kon tangamu nagakuasoi jama pamatang nang partodion na. Lehon Tuhan haporsyon na tugu pakirimon na mangulu. Songoni semangat ni ngula le Tuhan. Jala papo rohana sida dangadong nasotar patupaho. Pasu-pasu akka para medis, pasu-pasu akka ubat na pinakina sida le Tuhan. Nang pasu-pasu sudi keluarga na merawat. Asa songon dalan hatari dan ni holong mi Tuhan. Lau patuduhon huasom ale Tuhan pahisarhon nasida di parsahiton na. Ale Tuhan debata songoni male Tuhan martangiang hami tu SPH ni huriamon na niuluhon ni padita resort dot padita fungsional na tongon patupa retreat ale Tuhan di puncak Cisarua aso totong donganan mo nasida dia kaulon nasida songoni nang di pardanan laho mulak manopot ingananon asa sahat di bagasan haipason di bagasan las ni roha marhite pangiringon ni totim ale Tuhan martangiang dohami tu ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriamon aso totong lehonon mo Tuhan hasadaw ni roha di ruas senang parhalado ni huriam na niuluhon ni aka padita resort dot padita fungsional asa tung bele Tuhan saluhut na tarpatupay bahin sangap marmulia kuarmo na badiay lamrarat barita na ulimi marhiti huriamon jala lamar tabat-taba akana porsia diho moliate male Tuhan di bagasan tikyon di pardalanan ni ngulu nami di udut nila kanami nang ulaon nami sahat diho mahami ale Tuhan dongani ramoti pasu-pasu mahami ali Tuhan hurajomi hami pardosa na godang dohami jumulusi samai asatung talup hami gabe anak komo lau majalo pasu-pasu na naeng pasahatonmu di tonga-tonga ni ngulu nami jalo matang yang nami nausobau kami di bagasan Yesus Kristus si palua kami amin. Dina maredi hita nomor 772 ayat sadado udutna tapasahat ma pilihan paduahon. Thank you.
kon ma peliata. Ali di bata amanami na di banua kicang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na nilehom itu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutjus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siyak kami pelianon, pati bulhon harajomu, dito nga tongani huriam dohot di portipion. Buhay maruhan nami marhite-hite totim. Asalam utadahami, gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua kicang, say pinorbadia ma kuwarma, say Roma harajon, say saut malo maniroham di banua tungaon songon na di banua kicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siaparik, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutotim.